Reit, Dan, pwdin neis y ti ni nawr, crumble. Crumble fach neis, un ffefrynnau, mae rhaid fi gyfadde. Beth ni'n paratoi nawr, crumble defnyddio pes, rhywbab a cnau. Okay? So, cyfuniad neis o flasau wahanol. Ond i ddechrau bych chi moyn yw bach o dŵr mewn ffrimpan neu sosban. Ni'n cynny'r ffrwythau mewn bas cyn bod ni'n mynd i pobi nhw yn y ffwrn. Okay? So, yn y bowlen yna, chi jyst moyn tia llwy ford o fenyn. So, dim ond dŵr sy'n ti'n yna? Dŵr, menyn, y gisa fi fyna. Jyst i helpu wneud bach mwy foethus tra mae'n cynnig. Okay? A un sugar wedyn, sugar brown, neu gallai defnyddio sugar gwyn lan i chi. Di'r bowlen cyfan na ddim yn mynd i fewn ydi? Na, dim quite. Ond di pwygo leo o sugar brown hwnna? 3 chwarter, ond ddim Na, so, mi hwnna'n am pes ni gynta, okay? So, beth chi'n gwneud, torri nhw'n hanner, os yw'n eitha caled, nhw'n coginio gyfer bach mwy hir i goginio yn y gyd. Triwch y prynu rai sy'n eitha feddal, mae'n bach mwy felys yn ei blas yn naturiol. Tynnwch y cenol mas, yr grwydden fel mas o hwnna, a trwch y top band. Fi'n cael y cro ymlaen, mae'r cro ma'n denau. Os chi'n defnyddio y pes fawr, y conference pes, mae'n bach mwy, mae'r cro'n bach mwy tew, tynnwch y cro'n y bant. Right, okay. O'r pes hyn, rai bach maen nhw'n iawn. Dangos yn niffig gwybodaeth am ffrwythau, ond ydi pers yn ei tymor erbyn hyn ta, di dal bach amser? Pers ydi, wel, mewn forio mae rhaid i gael ei wneud, ond i pes ni'n traddodiadol yn yr mis Tachwedd, wel, mis... Pryd a fale, falle, Tachwedd, hydref Tachwedd fyna. So, pes ni slisio tenna, mewn yn nhw. Ac ni torri hwn gael. Jyst i slisio nhw. Agor y rhain. A ti'n torri reina eitha man nawr? Eitha man, gan fod yn eitha galed. Ie. Torrwch nhw'n man, oce? Mewn â hwn at ein hylif ni, ysgwyr y bwyty. Sicrhau bod popeth yn cael ei gorchuddio neis. Mewn â'r agor yn ffrwythau. Ond dysgu torri rhain eto. Dim yn tir, dweud, ti'n gadael hynna yn y dŵr a wedyn ar siwgr? Mae'r hylif yn mynd mewn i pobi yn y ffwrn hefyd. I helpu erbu'r lleithder yn mas yn y ffrwyth tra bod nhw'n coginio. Rhywbob nawr, oce? Rhywbob Brydeinig yw hwn. Rhywbob Cymraeg, ys i hwn o Gyfarddin, sy'n ni'n lwcus iawn. Diolch yn fawr i ffrind mam am hwn. So, gallwch chi gael bach yn gynharach yn y flwyddyn, dych chi stwff sy'n dod mas o Ewrop, wedyn stwff pink golew, lot mwy tynner, ond mae'r stwff yn ffefryn yw'r stwff ma, mae blas lot well dy fe. A beth ti wedi gwneud i hwnna? Ti wedi just wedi pilo tynnu'r darnau? Bach o stwff, plym yn drwchus, gymryd cylleth a wneud e... Just tynnu'r darnau mwyaf stringy, ie? Tynnu bant o'r tu allan, oce? Oce, torri rhain ein. Mewn a'n ffrwythau ni. Ti'n torri reina eitha mawr i fyd nawr, ie? Eitha mawr. Mae rhywbeth mynd i coginio mor gloi yn y ffwrn. So, allwch sy'n o'r gilydd. Ac yna bach o cinnamon. A mae bach o ground spice da fi mewn hwnna hefyd. Cyfuniad o'r ddau, oce? So, ysgwyd hwnna'n bwyty. So, gylchuddio popeth. Ti'n efo blased o'r gilydd. Bowlen sy'n eisiau nesaf. Ni'n mynd i pobi yn y ffwrn. So, bowlen... Mae'n bowlen drwchus neu cales, mi'n mynd i gallu tymerydd y ffwrn. Mewn am ffrwythau ni. Am hwn wedi mynd i coginio am tua 40 munud yn y ffwrn ar 140 gradd neu nwy rhif 3. Yn isial iawn, gadewch i coginio, oce? Reit, At ein crumble ni. Blawd, siwgr a menyn. Rwtwch na at ei gilydd, tan fod y crumble... Menyn yna i gyd yn iawn nes y blawd? Na, dilynwch ar y seit, oce? Mae ar y sgrin, wedi bod ar y sgrin. Ni gewch chi toes iawn, oce? Ond crumble chi mewn fan hyn. Nesa, mewn a'n hazelnuts ni, at hwnna. O, hyfryd. Ysgwyn yn bwyty. Dyma... Mae'n bach wahanol i crumble arferol dwi wedi gael reid yr cnau yn gyfa i fewn fel la. Crunch fach. Tra bod nhw'n pobi, maen nhw'n cael leidi eto, mae blas anhygol i fe, mae'n coginio trwyddo ar crumble i gyd. So, gan fi jyst checio ar unwaith mae'r ffrwythau yn dod mas o'r ffwrn, wedyn ti'n rhoi'r crumble ar ei benne? Crumble, mas o'r ffrimpan, crumble, hwn nawr. Crumble ar ei benne, i gyd yn gyfan? Mewn i'r ffwrn. Reit. So, mewn na hun fan hyn sydd wedi pobi am 40 munud. O, neis. Chi'n gweld yn iawn tra bod crumble, beth sy'n digwydd? Mae'r hylif yn codi lan yr ochrau. Hwna ran gorau, mae'n sticky neis o blas-blas. A'n amlwg sy'n angerddol am hyn, ti'n gwybod yn iawn beth sy'n licio nhw. Ffefryn. Dyma'r darnau fi ddim yn siarad yn neb. Bach o hifen dwbl drwchus, ar blat. O, hifen ti dewis? Mae'n fath cwstad yma rhywun sôn licio mewn crumble. Cwstad, hifen ia. Hifen ia a cwstad. Unrhyw beth, ie. So bach yn crumble ni. Chi'n gweld y ffrwythau wedi coginio mas, maen nhw'n feddalu neis. O, lyflu.